Shalom lekulam, boker tov lekulam, ibonchauvin shalom. Corona jeh in face to face in nei thei hih jongleu hen, tunin class ana nei kit u hitin, tuni sei diu chu hile hocha'a. Hocha'a ipi ham ti chungchang thu ana sei utin. Kei kahile Aaron Singson, Kiryat Shmona a kon kahin, ken kahung hil diu chu hile hocha'a, Eruvin, mukche, hicho cheng hi keima subject ding ahin, hicho cheng hi kihil diu. Tunin ana ve leu hen, hocha'a chu ipi ham, hocha'a chu ipi ham ti ana ve leu hen. I shiur nei diu hi face to face mel a ikimuto lou jeh uva hithei chan a, nahet theina sen ding uva kan bol got ding, kan try ding ahin, tun alim toh, ipi pi toh, thu pumin bol got leu, bol got u hitin. Shalom lekulam, tun class chu ana pan tau hitin. Hocha'a chungchang thu a ana houlim u hitin. Hocha'a hi, tun, hocha'a halakha. Hocha'a hi 39 malakhot lah a dinga jong ama hi jaotha hintin, thil mun khat a pat a mun khat a choidoh phal lou ti pa chu hintin. Hocha'a halakha ihin jil teng leu, pao ihin man diu ho, pao thucheng ihin man diu, word meaning ihin man diu ho chu hilchetna nei masa u hitin. Hocha'a kiti chu ipi ham iti le choidoh, chondoh, choidoh, dopdoh ti ho chu mun khat a pat a mun chom a thil ga choidoh pa chu hocha'a kiti intin. Ale tun, reshuyot chu ipi tina ham iti ahile, domain, mun tina ahi chu reshuyot chu. Hiche reshuyot hi, hiche pa hi plural ahi a, reshut chu khat seh seh tina ahi a. Ale tun, athumna a, rabim chu public tina ahi a, public. Reshut yachid toh reshut rabim. Reshut rabim chu public domain tina ahi a, yachid, reshut yachid chu private domain tina ahintin. Carmelit um kit intin, carmelit chu ipi ham tile field, ahilou ahile hon, ahilou le lou, lou kibolna mun, mihem galha behseh lou, mihem lhat behseh louna mun, ahilou jongle eiho pao a kisei le shortcut kiti le. Lampi shortcut a iman ho, mihem in phatseh a ajot jing hilou. Official tah lampi hilou, shortcut lampi iti ho tabang. Ahilou ahi jongle vadung, vadung umna mun ho. Hicho tabang ho chu carmelit kiti intin. Reshut harabim. Reshut harabim kiti chu mipi mun, public place hintin, public domain hintin. Reshut yachid chu private domain hintin, nangma in, nangma insung toh, nangma private mong mong compound chu reshut yachid kiti intin. Ale tun, hiche sunga hi reshut harabim hi, reshut harabim hi ichan geiya alet ngai am itile Torah dungjuiya chu kubit 16, feet 26 a alet ngai intin, reshut harabim chu. Kubit khat chu feet 1 le keh toh hisap hintin, ale tun. Hiche hocha'a pa chu, hocha'a isei u, hocha'a iti pau hi, Sabbath ni teng le, reshut harabim a pat a, reshut hayachid, ahilou le, reshut hayachid a pat a, reshut harabim. Nangma private domain a pat a, public domain a thil naga dopchon pa chu, thil khat nachoi a naga che, public domain a. Thah sei kit le hen. Private domain a pat a hi thil khat nachoi intin, na thil choi puma chu public domain a naga lut. Hichu hocha'a kiti intin. Hocha'a chu ipi ham, choidoh tina ahi chu, mun khat a pat a mun chom a thil ga choi pa chu choidoh kiti intin. Hitobang ma chu, hiche, Hilkhot Hocha'a hi Shulchan Aruch Siman 301 hintin. Tua isei bang uva chu, reshut rabim sunga jong, public domain sunga jong, public khat toh, domain khat toh, domain chom a thil choi khel khel hi hih jongle, domain khat sunga, itobang domain ham tile public domain sunga hi thil nachoi a, kali, kalval a, nadopchon ahile, hocha'a tia kiminvo chu. Hocha'a pa chu naga phahdoh. Hocha'a pa sunga nalut hitan tin, chea chu hocha'a chu Sabbath nia phal lou itiu chu. Ale tun, hiche hotsa'ah ho tabang ahung umlouna dinga chu veleu hen. Yalkut Yosef Siman 301B na a chu, Reshut HaYechid a kipatna ahilouleh Reshut HaRabim kah a thil gachoilut le ahilouleh Reshut HaRabim sunga kubit 4, kubit 4 chu kal 4 tina ahi chu, feet 4 tina tabang hi nge chu. Chan gei thil choi puma kal sunga chu Isur Motzi chu apalkeh ahi ti chu. Motzi chu hotsa'ah toh kibang chu. Hotsa'ah bol ahitah jeh a chu hotsa'ah chu Sabbath nia dinga phal lou, chujeh a chu palkeh ahi. Achuti jeh a khutna thil ichoi pum ahilouleh, isakhao a thil ipuh puma, Reshut HaRabim a kapotdoh ding phal lou ahi ti chu. Reshut HaRabim itiu chu veleu chun, chulai hi Reshut Yechid ti taute. Chulai hi Reshut Yechid hintin, chulai hi Reshut Rabim lampi hi. Hiche Reshut Rabim mipi a public place hi chu, chu hi. Public place, chu hi private place, private na patna public a hi thil nan dopdoh chu. Akal jat umlou. Kalna sun ding jat khelkhel um dihlou. Reshut HaYechid na patna public domain a thil nachoidoh popo chu hotsa'ah hi jing. Kal khat lhinglou nasun le public domain nalhun pai hi jing jongle hotsa'ah hi pai intin thil choi puma. Ahivanga chu Reshut HaRabim sunga hi. Chulai hin thil nala ta e. Chulai thil nala kal 4 kal val nasun lou le vang hotsa'ah a kisim nailou. Hotsa'ah napalkeh nailou. Hinla, nathil choi puma kal khat, kal ni, kal thum, kal li. Kal 4 chana nakingah lou a, kal khat nasun be ngenge, kal 4 kal val nasun teng le chun, hotsa'ah tia hung kiminvo a, hotsa'ah napalkeh. Tun, ikhut ahilouleh isakhao sunga thil ipuh, ichoi puma Reshut HaRabim sunga, kubit 4, feet 6, kalval dop kang theilou ahi ti chu. Tun alim veleu chun. Hiche hi, kal 4 sun ahi chu, chulai a patna hi thil nanchoi. Thil nachoi puma lam nanjot kal khat, kal ni, kal thum, kal li, kal nga. Akal nga na pa teng le, hotsa'ah pa hita, hotsa'ah pa napalkeh hita. Kal 4 chana chu nache be lou ahile vang, hotsa'ah hi nailou. Veleu chun thil choi puma, hiche hi public domain hi chu, private domain hilou. Private domain sung ahile vang chu, kal 100 sun pumin, thil choi pumin kal 100 sung jongle chun khohlou intin, public domain ahung hi teng le vang, kal 4 kal val nasun le hotsa'ah ahung hi chu. Tun, Israel gam a hi, khopi atamjo hi, Eruv akikulkhum soh kei tobang ahin, Eruv kikulkhum soh kei tobang hintin, hiche Eruv chu, hiche Eruv pa chu, Tzurat HaPetach kiti intin, Tzurat HaPetach tobanga pal kigenkhum. Tzurat HaPetach chu ipi ham tile kot tobanga, kot lim tobanga pal kigen. Hichu Eruv hintin. Tua isei u hotsa'ah pa chu private domain a patna public domain a thil gachon phal lou hi a. Hinla, nakhosung chu Eruv aum a, Eruv jong chu itobang Eruv pa ham, Tzurat HaPetach, kot lim tobanga fencing kigen pa chu aum ahile, thil choi lep chu phal. Ahivanga nathil choi ding chu mukche ahilou pou le, thil choidoh le phal. Mukche vang chu ahile, itih laiya jong phal lou hintin, Eruv um henlang um hih jongle, mukche kiti ho vang chu, dopkang mong mong jong phal lou. Private domain sung hi jing jongle, suhling phal lou, ti ni chu, mukche chu. Mukche chu suhling phal lou, suhling phal lou Sabbath nia. Tohkhah mei mei chu le khoh lou intin. Natohkhah hung kilin ding kalse chu mukche hung hithei chu. Hitobang mukchai ho vang chu ahile chun thuchom hin tin, tua isei u hotsa'ah. Sabbath nia dopkang thei thil ho. Example a Siddur. Siddur hi Sabbath nia dinga choidoh phal, dopkang phal chu. Hijeng jongle, na khosung chu Eruv aumlou ahile vang, na in a pat Siddur nachoi a, houin gei Siddur nachoi ding chu phal lou chu. Eruv aumlou ahile. Eruv aumle vang, tua isei bang uva chu, Siddur chu mukchai ahilou jeh a, choidoh phal. Tun, Tzurat HaPetach chu itobang ham, veleu chun chu hi. Hitobanga fencing kigen ho. Hitia abang e, hitia akhom um, akhom um, akah a him. Khaojang, jangpetna chi chu. Khaojang jangpetna chi. Hiche alim meimei tobang bou hin. Example ding meimei kan bol hin tin. Akhaopa jong hi akhom chunga patna hitia ache ngai. Akhom chunga tia ache ding, khat langpa akhom chung mama agache kit ngai hin tin. Hiche chu Eruv kiti hin tin. Itobang ahung, itobang Eruv ho chu lah lou ham tile, akhom chung hilou, akhom chunga ga hilou a, akhom aninga pat a, akhom ning langa kikan beh ho vang chu, chu Eruv a kisim lou. Akhom chung, achunga pat a, achunga ache pai ngai hin tin. Hiche hi. Eruv kiti hin tin, Eruv Shabbat kiti hin tin. Ve tauving che. Chulai hi public domain. Ya. Hiche in ho hi private domain ta chu. Private domain a pat a public domain a thil na gachoi ding chu hitobang Eruv um jeh a chu phal. Hitobang Eruv umlouna mun ahile vang, Shabbat ni le, hiche lai private domain a pat a public domain a hi, Siddur bu hijeng jongle gachoidoh phal lou. Tun, hiche Tzurat HaPetach a khopi kikulkhum. Khopi a chu thil mukchai ahilou pou le choi lele thei ahi. Hinla Haredi ten, tulai eiho khanga mipi lampi tapou chu, Reshut HaRabim in asim uvin, amaho le amaho akistrict bol uvin, Eruv kikulkhumna khopi hijeng jongle, Eruv chu akineppi pouvin, imacha mongmong achoidoh leji pouve ti chu. Eruv, Reshut HaRabim, public domain chu itobang Torah dungjuia chu Reshut HaRabim ahung hina dinga, Jai seiu, 16 cubit na alet ngai, 24 feet a alet ngai. Number one. Number two a, hiche Reshut HaRabim hiche lampi a chu mihem, nisih le mihem, 600,000, 600,000 akijot na mun ahi jing jeng ngai. Lampi chu. Alet dan ahile 16 cubit, 26 feet a len hiding. Hiche a lampi a chu mihem nisih le 600,000 kijot lena mun ahi ngai. Hiche teni chu aum ahile bou, Reshut HaRabim kiti intin, Torah dungjuia. Hinla, tulai khanga street ho hitobang ngen chu hitalou. Chukit jongle mihem 600,000 jen jen nisih a kilon le talou, kijot le talou ahi jeh a chu Torah dungjuia public domain ding dol hi tulai a um jou behseh lou. Ahi jing vanga Haredi te in mipi lampi tapou. Mipi lampi tapou chu Reshut HaRabim a asim uvin tin. Tua isei teni condition ni teni. 26 feet toh mihem 600,000 kijotna mun hi hi jing jongle. Mipi lampi tia kiminvo tapou chu amaho in Reshut HaRabim a akilah uva, kistrict bol uvin tin. Ahithei chana imacha achoidoh lou. Eruv, Tzurat HaPetach a kikulkhum a, akhopi tapou chu, injo lang a limai ven na, Eruv pa chu. Hitobanga kikulkhumna khopi tapou chu, eiho Sephardi ten, ijui u Maran in jong, eiphatsah peh uvin ahi. Na khosung chu hitobanga injo isei u, Eruv tobanga chu akikulkhum ahile, Siddur bu ho, tiltul bol thei. Chop, choidoh thei tina ahi chu. Achuti jeh a Maran in jong hitobang Eruv kibolna khopi a chu Sabbath ni le thil ichoi le thei u ahi ati chu. Ahivanga Geonei Yerushalayim te le tulai khang nukhah poskim hon hitin asei uve. Tulai ho khanga hin Deoraita, Torah dungjuia kisei Reshut Harabim thei ding mun aum tapoi ti chu. Deoraita dungjuia Reshut Harabim ding chu, ngai, number 1, alampi chu kubit 16, meter 8 a len, 26 feet a len hi ding. Anina a, hiche lampi a chu niseh le mihem 600,000 kijot jingna mun ahi ngai in ahi ti chu. Hiche teni hi alhin lou ahile, hiche seh seh um. Hiche hi umlou. Lampi chu hichan hin hiche sangin alen jo tai. Ahivanga niseh a mihem 600,000 kijot louna mun. Hichu Deoraita a kon hilou, Derabanan a kon a Reshut Harabim hi thotho. Deoraita a kon a Reshut Harabim a sim thei ding mun chu itobang ham itile, ani ni a hi, hi ngai, hiche teni hi ahi ngai. Hiche teni lah a khat penpen, khat penpen lhinglou, khat boubou lhing, khat boubou alhinna mun ho vang chu hile, Deoraita hilouvin, Derabanan, Rabbi te a kon a Reshut Harabim a kisim thotho. Ipi pi hijing jongle, Eruv Halakha dungjui tah a kibolna mun hen, um hen lang, um hih jongle, nangma le nangma nakihambol a, ken vang, Sabbath ni jal in, Sabbath ni ja bolna jal in, Eruv um jongle imacha choi lele pong e, tia nakikangse thei laisea, nachunga phattheibohna hung lhung ding ahi tin Rabbi te hon asei uvin ahi. Abana, Sabbath ni le imacha mongmong nachoi le louna dinga, hinge, nakhosung chu Eruv umna chu. Ipi pi hijing jongle, Friday ni le thil nachoi le louna dinga ipi nabol ding ham, Friday ni, Sabbath lut masanga, na talit ho, na siddur ho chu, houin a nangaichat ding jouse chu, Kabbalat Sabbath manga nache tengle, nakimachoi ding, houin a nadalhah ding ahitai. Chutile Sabbath ni le imacha choi le nangai lou ding tin ahi chu. Hiche chu ahithei talou a jongle, chapang kum lhinglou lai ho nachoisah thei. Ahilou jongle naloipa, Eruv aum pou le thil choi le ho, naloipa khat koma nathil nachoipeh dia nathum ding ahi. Eruv umna chu nakhosunga. Hijongle thil choi le kiti hi nabol nom lou. Nang nakihambol jal a, Sabbath ja bol jal a, atheng thei pen a kaman ding ahi nati jeh a, nangin nachoi nom lou mong hi. Hitobang dinmun chu ahile, Friday ni le houin a nangai ding, nangaichat ding jouse chu, Kabbalat Sabbath tengle kikoidoh tan ti chu. Ahilou jongle veleu chun, ahilou jongle, na in a kipat na talit silsa nache ding ahi. Hitia hi. Akhut a pa vang khu ve hih uvin lang. Atalit sil khu. Houin a pat, in a pat na talit tia silsa nache ahile chun, von tobang ahitah jeh a chu, mukche jong hilou, hocha a jong hilou ding. Eruv umlouna mun ahile vang, siddur bu jeng jong choidoh phal lou ahi. Eruv umlouna mun ahile, talit chu choitho phal lou ahi. Jeh a nasil tho ding ahi. Talit chu bui talou. Nasil, naga sil tho ahile chun, navon, kivonna tobang a kila ahi, natahsa chunga um a kivonna tobang a kila ahi jeh a chu, hocha a hilou intin. Ale, achuti ale talit nasil chu, kivonna tobang natahsa sunga, natahsa chunga sil ahi jeh a chu, hocha a dinmun a kisim lou ahi. Talit chu mitzvah bolna ahi jeng vanga, nachoi tho a, Reshut HaYechid a kona, Reshut HaRabim jona, napotpi le hocha a phal lou chu napalkeh ahi. Hetauva. Choi le mukche hilou pi chu, talit chu. Mukche dinmun hilou pi chu, mukche condition a umlou ama hi. Ahivanga Sabbath ni tengle, Na khosung chu Eruv umlouna mun ahi ahile, talit hihen lang, sidur hijeng jongle, na in a pat a houin gei talit nachoi ding chu phal lou hita chu. Hocha a hi ding ta chu. Choidoh pa hi ding ta. Choidoh pa nabol kah se chu palkeh, Sabbath napalkeh ding hin tin. Eruv um le vang chu khoh lou pi chu. Eruv. Eruv tia kiminvo ho jouse chu ipi pi hiu ham? Tua isei diu, ijil diu, i subject diu hi hocha a hi chu. Hijongle, hocha a pa chu hung kichih theina dinga chu Eruv pa chu ipi ham? Ihet u masa, ihet masat u ngai hin tin. Eruv chu ipi ham? Shiur a ijil diu ho chu hile, ipi ham choidoh phal lou chu hi a, chule a source. Ipi ham Eruv, ipi ti bol ding ham? Eruvin kigoltuh dan, thucheng ahilchetna. Eruv family thum ho hin tin. Hiche hi, injo langa ivet pau chu hi a, halakha dungjuia. Eruv chu hiche hi ahin. Choidoh phal lou. Shemot bung 36, chang 6na a pat a kila. Mishkan kisah laiya Moshe Rabbeinu in, Am Israel ten thil ahin choi be be phat uva hi Sabbath ni hung lhung ta. Hin choi be tahih uvin, ati chu. Talmud Bavli Tractate Shabbat, chapter 96, page 2 na a jong kisei in tin, hichu Rabbi Yochanan in, hiche thucheng, Shemot bung 36 chang 6na a pat a hi ajil doh in tin, Moshe Rabbeinu chu hoiya um ham ti chu. Moshe Rabbeinu hi Levi te punbuh a um hin tin, ale Levi te punbuh chu hoilai mun a um o, public domain a um ahi ti chu. Mipi place a, private domain um lou, private domain anei lou piu chu, Levi ten. Mipi kisuhkhomna mun ahi, amaho hin punbuh kisah uvin tin, hiche mun a chu um ahi ti chu Moshe Rabbeinu chu. Ale mipi te chu hile a private domain cheh uva um u chu. A punbuh amaho micham, ama chamcham a, ami chamcham a private, private na Mishkan akinei u, private, private na punbuh akinei u. Hiche punbuh uva kon a public domain a Mishkan kisahna mun a thil ahin choi diu chu private na pat a public a thil hin choi doh ahi ta ji, ahi diu jeh a chu Moshe Rabbeinu in akham tang ahi chu. Sabbath ni le hin choi tahih uvin ti chu. Chule Jeremiah themgao, bung 17, chang 21 a pat a chang 22. Hiche a kon a hi hung kiladoh hin tin Sabbath ni a choidoh phal lou pa chu. Shulchan Aruch, Siman Shin Mem Vav na a chu, Torah in aphal lou chu, Reshut Yechid a kon a Reshut Harabim. Ahilou jongle, Reshut Harabim a kon a Reshut Yechid a thil galhoh lut, gachoi lut, gachoi doh, ahilou le se lut, se doh. Hiche action bou chu phal lou ahi ti chu. Hinla, thil nadop khat chu, chon lou a, dop kang meimei chu akhoh poi ti chu. Eruv thucheng, Eruv thucheng in avetsah chu, veleu chun. Eruv, Eruv ti chu ipi ham, halkhom, gopkhom, tina ahi chu. Eruv chu. Thil tamtah nalah khom a nahalkhom pa chu Eruv kiti in tin, halkhom kiti chu. Hiche thucheng a pat a, halkhom thucheng a pat a hung kiladoh a, Eruv ti a hung kiminvo. Eruv hin mun tamtah chu mun khat, Reshut khat private domain bouseh a akhel ahi ti chu. Mun tamtah, Reshut tamtah. Chulai veleu chun, hiche private domain, hiche private domain, hiche public domain, aban le chulai lah a ho Carmelit ti taute. Carmelit domain, public domain, private domain, hiche ho jouse, hiche lai domain jouse, domain tamtah um jouse hi, Eruv iti pau. Hiche Eruv hin. Hiche Eruv hin, chulai sese, Eruv khat aso ahi chu. Reshut khat aso. Domain khat bou aso chu. Domain tamtah chu khat aso. Ti chu, hiche laitah, thil tamtah kihal khom, nangin khat naso pa chu, Eruv kiti chu. Ale, Eruv hi Chatzerot. Eruv Chatzerot jong um kit intin. Insah, inlhang an kidom khomtu le a kon ahi ti chu. Chatzerot chu. Insah toh inlhang mena kidoptu le, bu kidoptu le. Hiche pa chu Eruv Chatzerot kiti intin. Eruv ho jouse. Eruv Shabbat um a, Eruv Chatzerot um a, Eruv Techumin um a, Eruv Tavshilin um intin. Ami jousen het u chu Eruv Tavshilin pa vang chu ami takip nang ihet uva. Tun vele hen. Eruv Shabbat. Eruv Shabbat ipi ham? Reshut jouse, Reshut Harabim, Reshut Karmelit, hiche ho jouse chu Reshut Yechid kisusahna dia. Halakha dungjuiya pal kigen chu, Reshut jouse chu khat a ahin gop khom chu Eruv Shabbat akiti na ahi ti chu. Hiche pa, kotlim tabanga fencing kigen ho hin. Hiche Eruv pa hin, chulaiya Reshut tamtah pi chu aman Reshut khat seh seh ahin su. Pa chu, hiche a Eruv pa, Eruv Shabbat kiti chu. A fencing pa hi. Bana Eruv Chatzerot. Eruv Chatzerot chu ipi ham itile, in tamtah in. In mai khat kikop chu, mi jouse a hina dinmun chu, mimal a tobang hina dinmun ahi theina dia. Kihoutoh a bread pheng khat choi a, inkomte khat penpen koma gakoi ding. Hiche bread nakoi chun, Shabbat ni le insah inlhang dunga jong thil nachoi lele thei ahitai ti chu. Veleu chun. Chulai a hi in tamtah um chu. In khat, in ni, in thum. In mai, chulai hi a in mai u. A in mai u hi public domain a sim thei jong hilou, private domain a sim thei hilou. Ahivang Torah dungjuia chu private domain a kisim chu hijongle, Deoraita, Rabbi te dungjuia chu, chulai hi public domain ahi ti chu. Ahivanga chu la public domain dinga la lhing jou kit lou hijeh a chu ipi bol diu ham. Hiche insah pan, hiche insah nu koma hi bread agakoi ding, khat in jong kasang e ti teng le, hiche a khacher, hiche in mun, in mai jouse chu private domain kisuh intin. Na in a pat chulai a thil nan choi lele thei ta ti nei chu. Ti chu, example a ve kit leu chun chu. Chulai a hi Ngangam te cheng, chulai Thathang te cheng, chulai a hi Mangboi te cheng. Hiche hi a in mai u. Chulai hi compound chu. Compound hin tin. Nangin na insunga patna chulai thil nan choidoh thei lou chu. Ajeh chu ipi o, private domain hilou ahi chu. Mi tamtah kikop hi ahi chu, chulai hi. Ngangam, Thathang, Mamang. Hoi, amaho cheng kikop ahi jeh a chu public tabanga kisim in tin, jeh a chu chulai a patna chulai thil nan choi thei lou. Ale chulai a pat chulai thil nan choi theina dinga chu ipi ngai em, bread na kipe tu ngai chu Shabbat lut masanga. Ti chu Eruv Chatzerot kiti in tin. Ti ve leu chun. Eruv Chatzerot, Ngangam in Thathang koma bread kape ta chu. Hichu, Thathang in bread adop in tin, hinge kasang e atia, hiche bread chu ala a. Ti chu ipi vetsah ham tile Eruv Chatzerot kiti chu. Achuti teng le chun jai sei u. In mai sese a chu, hiche compound sese a chu, Shabbat ni le na deidei na choidoh thei. Eruv mukche ahilou pou le. Eruv Techumin. Eruv Techumin ahile Sabbath nikho le khopam langa ichan gei potdoh thei ham? Khopam. Khosung boundary a kipat a 2000 ama 960 meter. Ahilouleh 0.69 kilometer. Chan gei bou imacha choi lou kenga gaphah thei ahi ti chu. Imacha na choi lou di. Thil choi phal lou. Thil choi lou hila kenga chu 1 kilometer tin hin chu kilometer 1 ti jing ute. Kilometer 1 gei. 960 meter gei chu imacha choi lou a na gaphah thei Sabbath ni le. Hichen gei chu athikhum kiti chu. A boundary, Sabbath boundary ti ni chu. Tun. Hiche Eruv Techum pa chu Sabbath ni le Sabbath Techum 2000 ama gei chu na gaphah kha a le nahung kinungle thei talou ahi. Achuti jeh a, hiche lai muna chu na din den ding, hitia chu Sabbath kichai tokah a na din den ding ahitai. Tun, veleu chun. Techum Sabbath, hiche hi, Tuibung te taute. Vengnom boundary, lai Vengnom boundary hin tin, example kasei mi bou chu, lai Vengnom boundary, lai hi Kotsuhoi boundary. Amani kikah hi kho umlou, in umlou. In umlou. Hiche boundary a pat na kache, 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 kilometer 1 gei chu, 2000 cubit gei ama gei chu, kache thei, chikal val chu kache thei lou. Chikal val chu kakhel lai le kahung kinungle thei talou di jeh a chu, chulai chan gei hi a boundary ti taute, Techum Sabbath. Chuchu, chulai a pat na, hiche khosung, Kotsuhoi gei chu, kagaphah theina dinga, ipi kabol ngai am tile, akikah uva hi. Hiche hi Kotsuhoi, hiche hi Vengnom. Chulai hi 2000 ama chu hi. Chulai tah hi. Sabbath ni le hiche lai toh hiche lai a hi kholai kavah theina dinga, kajot mat theina dinga ipi kabol ding ham itile, Friday ni Sabbath lut masanga kache ding, boundary a pat na kache ding, kilometer 1 na muna chu, lechem toh yain. An neh thei, bracha chini kaga koi ding. Mezonot ham, mezonot ham khat toh, shehakol, tui, atui lang don thei lang pang khat kakoi ding. Ahilou jongle bread toh wine. Lengpi ju. Chuteni chu kakoi ding, Sabbath lut masanga. Chuti ahile, Sabbath ni jongle, chute hiche khopi teni kikah hi kavale thei ta teni chu. Ahilou jongle Friday ni Sabbath lut masanga nache intin. Chulai muna hi 2000 ama, 1 kilometer na mun lai tah a chu kaga din den, hiche lai muna chu Sabbath kaga lah lut. Chulai a chu kadin intin Friday ni Sabbath lut masanga kache, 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 kache a, kadinna muna chu kadin den, kadin, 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 kadin a Sabbath lut kangah doh. Sabbath lut kangah doh ta. Sabbath lut kangah doh ta ahile, thil nakoi tabang bang hitai ti chu. Chuche chu Sabbath nalah lutna mun ahita jeh a chu nangma reshut hita chu. Nangma reshut, nangma domain, nangma umna mun ahita jeh a chu Sabbath nalah lutna mun chu Sabbath ni le, Sabbath hung lut jou teng le chun nahung kinungle kit, nahung kinungle kit na, Kiddush naman jou teng le, nache a, na Kotsuhoi a nagache thei tai ti chu. Tun, hocha a halakha neo khat ana ve kit u hitin. Tua chu alhangpi. Eruvin lhangpi, Eruv lhangpi ho isei u hin tin. Tun, Eruv umlouna muna, Hotza'a pa chungchang thu halakha a lut leu hen. Jai sei u. Hotza'a chu itobang chu hotza'a ham iti ahile mun khat na pat na, domain khat na pat na, domain chuma thil na ga choi doh, na ga choi lut na hile, na ga dop cho na hile, hotza'a hin tin. Ahilou jongle thil khat na la a, public domain sunga hi. Public domain sunga na um. Hiche public domain sunga na umna mun a pat na chu thil khat na la, kal nga na sun. Feet 6. Feet 6 kalval na sun lampi na sun, kal na sun ahile, hotza'a hin tin. Ahile tun, Torah dungjuia kubit chu, lampi chu, public domain ding dol chu, kubit 16, 26 feet a lin ahi ngai. Ban le condition nina a, mihem 600,000 a kijot ngai, a kijotna mun ahi ngai, hiche lampi chu. Tulai khanga hitobang ni chu, hiche condition ni teni chu umkhom ta hih jongle, eiho, Rabbanan, Rabbi te a kona, asur hi thotho ahi ti chu, public domain a kisim thotho ahi ti chu. Tun, a halakha ve leu hen. Kol hamotzi. Kol hamotzi chafetz mireshut hayachid lereshut harabim, o mitaltel dalet amot bireshut harabim. Halakha number 1. Siman shin alef. 301 na chu. Koitobang Sabbath ni a thil khat, reshut harabim a pat a, reshut hayachid na thil gachoi doh a chu, asur ahi ti chu. Tun alim khat nan vetsah be le veng. Hiche hi. Chulai hi lampi hin tin reshut harabim, public domain. Hiche public domain chu 16 kubit a lin, 26 feet a lin. Torah dungjuia chu. Ale, Rabbi te ana phal lou, Talmud khang laiya khopi ana sem dan ho. Chudang a hi street chi phei um, lampi chi phei um. Kangpokpi jotna. Ale, chulanga hi, chulai khopi um. Khopi kiti le in veng um. Hiche lai veng kah hi public domain a pat na, tia kichi kilut thei. Public domain a pat na kilut na hi, na lut na hi le chulanga potdohna um talou. Chulanga hi potdohna ga um lou. Hitabang street chu ipi kiti am, hitabang lampi chu ipi kiti am, chulai hi Mavoi Shatum kitin tin. Mavoi Shatum kiti a, chulai a green ho hi. A green a kajih ho hi, hicho hi khacher kiti le hun, compound. In compound hin tin, asan a um ho hi in hi chu. Asan ho hi in hin tin, chulai in khat, in ni, in thum, in li, in gup, chulai in um soh kei. Compound hi in nin tia avel kol soh kei. Ale hiche hi Torah dungjuia chu, Torah dungjuia chu na in a pat hi, na in chu private domain ta, na in a pat na hiche khacher compound a hi thil nan choi doh. Hiche compound a pat na, hiche le, hiche lai Mavoi Shatum a jong hi thil nan choi doh thei e ti chu. Chulang nang pha lou pou le. Chuchu Torah a kon hin tin. Hinla, Rabbi te hung uvin tin, Rabbi te in hiche hi public domain ahi tiu chu. Chulai toh hiche lai hi khacher hi. Compound toh hiche lai street lampi hi public domain ahi atiu, Rabbi ten. Torah dungjuia vang chu chulai sese hi private domain a kila chu. Torah dungjuia. Hijongle Rabbi te hung uva, chulai jong hi public domain, chulai jong public domain tia ahin minvo u. Chua chu Sabbath ni le Torah dungjui hilouva, Rabbi te a kona dungjui ahile, in a patna, chulai compound a thil nan choidoh ding jong phal talou. Hiche compound a patna chulai a jong thil nan choidoh ding phal talou. Achuti jeh a chu ipi abol uvam Rabbi ten. In a pat hiche lai a patna, chulai a hi thil nan choidoh theina ding. Achu ipi abol jiuvam itile injo langa Eruv Chatzerot itiu chu. Eruv Chatzerot bread kipehtu te chu. Bread kipehtu te chu abol uva ahile, chulai a patna chulai a hi thil ahin choidoh thei tau. Ahivanga chulai pa ong thol nailou, chulai pa kichih nailou. Hinge, in a patna, chulai compound a vang chu thil nan choidoh thei ta chu. Ajeh chu Eruv Chatzerot nabol jeh a. Hinla, chulai a patna, na in a pat, lai a patna, lai a thil nan choidoh thei kitna dinga chu ipi ngai am itile, chulai a hi gate nasem angai e ti chu. Tzurat HaPetach tabanga chu gate nasem kit ngai ta chu chulai a hi. A gate chu ipi ti nasem ding ham, injo langa isei u, Tzurat HaPetach kot lim tabanga chu nasem ding. Hiche kot lim hitabanga hi, hiding in tin achunga hi. Akhum na. Hiche akhum ti tau tin. Akhum chunga hi, hitia hi molkang tabang. Ta um ding. Molkang tabang ta um ding. Jou teng le chun. Hitia hi, khaojang ta ho. Chi phai kit ding. Chi chu Tzurat HaPetach kiti in tin. Hiche chu, chulai teni kikah hi. Chu teni kikah hi aum ngai in tin. Chu teni kikah hi tabang hi nan bol ahile. Torah dungjui hen lang Rabbi te a kon dungjui hijongle. Na in a patna, na private a patna, na in a patna, chulai a jong thil nan choidoh thei ta. Chulai a patna jong, chulai a jong thil nan choidoh le thei tai ti chu. Tzurat HaPetach chu adih ta. Ipi ti bol thei ham tile. Khum hitia hi um. Khum tia chu um in tin, anoiya hi. Drum tin ti tau te. Drum tin tia hi um. Khum. Ajol. Hitia um. Chi Tzurat HaPetach kiti in tin. Hiche hi. Ale tun electric post ho khu. Electric post ho hitia um hin tin. Electric post ho hitia hi um, hitia hi ajang chi phei. Tia ajang chi phei. Chipha ho chu churat hapetah in akisim thei dem ti chu. Chi hi, hiche laiya, ali a patna hi ahung chi suh ahile. Hiche hi, hiche kah sung, hiche drum tin kah sunga pa hi. Hiche drum tin sunga hi aum thotho nalai ahile vang, churat hapetah in kisim thei e ti chu. Hinla, hiche kah sunga um talou, drum tin kah sunga ahup tha lou, ahup pha lou ahile vang chu, churat hapetah a kisim thei lou intin. Chu khat hintin, ahile tun, drum tin jao lou in, drum tin jao lou a khum ding chu itobang a khum hi ngai am tile, churat hapetah chu, Tia hi um ding, achunga hi, jai sei bang uva chu, molkang. Molkang tabang tia hi um ding. Chuteng le ajol pa hung, tia hi. Ok. Hitia hi um ngai intin. Achung lang pa hi, chulai pa, achung lang pa iti hi ding ham, iti le ve leu chun che. Che molkang pa. Hiche chung khu, tia lum ta chu, na khum chu tia lum ta chu, molkang tia hung chi phei di. Akhao pa jong hitia chi phei ngai. Na khao chu. Na khao pa chu hiche, akhum sunga hi. Akhum sunga hup ngai chu. Chi chu, churat hapetah eruv kitin tin. Ahile chi hi, apolanga akhao chu. Hitia na bol le vang, hitia na khil le vang, hiche hi thei lou intin. Ajeh chu, na khao chu. Ahi chu lai pa hi lang hin ve leu hen. Na khum chu hitia ga lum ta. Ga lum intin. Aning langa na khi. Hilai aning langa na khi le vang, ti chu pasul intin, churat hapetah kiti thei lou. Hiche akhao pa hi, hiche akhao pa hi athing sunga um ngai e chu. Hitabang chu churat hapetah kiti a. Tun, ala kha ve kit leu hen. Chai sei u chu mi khat in, Reshut Harabim a pat, ahilou le Reshut Hayachid a pat na thil ahin choi a, Reshut Harabim a hung ngap lha, asur hintin, hotzaa. Chayav misum motzi hintin, velachen asur latzet lireshut harabim kaasher yesh beyado bekiso. Akhut ahilou le, asakhao puma thil um puma thil hung potdoh thei lou. Hayotze me'erev Shabbat lireshut harabim, bimkom she'en bahem eruv. Mi khat chun Shabbat nia hi Friday nia hung pot a, Reshut Harabim sunga hung pot. Ale, akhosung chu eruv umlou hi. Shabbat nia hi hoilai nache ham kahepoi. Nachena muna chu eruv umlou. Hiche khopi te chun eruv aneilou. Nang chu kholai a na um nalai. Nalhunna ding te in a na um nailou. Kholai a na um nalai. Ahivanga chu Shabbat lut ta. Shabbat lut man ta. Nakhut na thil nachoi. Na purse jong napu. Na bag jong napu, natahsa chunga. Ahivanga chu la Shabbat lut ta. Na umna muna chu lelhah jing ding la, na thil ho chu mang thei hi, amang thei thil hi, thil poimo ngen hi, na thil it ngen hi kit u. Ahivanga nache be kit le la, kal li kal val nasun be kit le la, eruv umlouna mun hi jeh a chu, hotzaa nahi kit ding. Thil choidoh pa nahi kit ding. Ipi nabol ding ham. Chuteng le chun hiche pet hitabang situation, hitabang dinmun a chun hung um kha le, Im yesh imo goy, Gentile toh, Gentile ho toh kilhon ahi ahile, Gentile pa chu athil achoisah ding ahi ti chu. Ahilou jongle chapang toh kilhon ahile, kumlhing nailou chapang aum a le, kumlhing nailou chapang pa chu achoisah thei. Ahilou jongle chapang jong umlou, Gentile jong umlou ahi ahile, ipi abol ding ham? Kal li asun ding, kinga ding, athil akoilhah ding, alah kit ding, kal li ma asun kit ding, alah lhah kinga ding, athil chu akoilhah kit ding. Chuteng le kal li tia chu, in alhun tokah hitia chu abol ding ahi ti chu. Chuteng le in alhun teng le, in alhun teng le nikho danga athil koilhah ngai banga akoilhah dihlou ding, jat chom beh a akoilhah ding ahi ti chu. Ahilou le lelhah tho jing ding ahi ti chu. Tun, mi ni kilhon taleu chun, naloipa jong Juda, nang jong Juda, chapang hilou. Naloipa toh nakilhon hon, khosunga navale hon, navale hon nai Sabbath lut den ta. Akhosung chu la Eruv umlou hi. Thil la napuh hon, bag la napuh hon, thil la nachoi hon. Ipi nabol ding ham, naloipa toh chun, nangin kal li thil nachoi pa puma chu kal li nasun ding, kal li jou jou le naloipa napeh kit ding, naloipan kal li asun kit ding, tia nakilhah lele hon ding ahi ti chu. Kal li kalval vang sun phal lou hintin, kal li chan gei. Hitia chu nabol lele hon ding. Hitobang chu hi, hitobang a chu nabol ta ahile, jani isei te, isei teni nabol ta a. Nachangseh nahi a, kal li nasun a, nakinga a, nakoilhah a, tia nabol jing kei a, tia nache a, ol ol a nache ahile, michom ho, miphalou ho, robber ho, mi that thei, nathil adeichat jeh uva nan that thei ding mi umna mun, mi phalou umna mun ho ahile vang, thil chu nachoi a nalhai ding, in chan gei nalhai a, in nalhun lhun le nalelhah ding ahi ti chu nathil chu. Ale tun. Kol hotza'a shehi derech malbush. Thil, Sabbath nia choidoh phal lou ho chu, nangin von a navon tho. Von a nakivon tho thei thil ahile vang chu isur ahipoi ti chu. Ve'afilu im lovesh bet begadim, ze al ze, veyotze kach lereshut harabim. Von ni na a kop, na ngaichat jong hilou. Achunga pa chu nang ai, nang ngaichat jong hilou. Na a intin, reshut harabim a napotpi. Tua isei ho hi Eruv umlouna mun ngen hintin, reshut harabim a napotpi intin. En baze isur hotza'a. Hiche a chun isur aumpoi ti chu. Mutar ahi ti chu. Hiche songkhol nachoi chu, songkhol na a pa chu, nanga ding hihen lang, naloipa a dinga na adohpi hijing jongle imacha khoh poi ti chu. Malbush, dressing, von toh kisai lang pang chu hung hi tengle chun, asur umlou. Natahsa chunga na a tho ahile chun, nachoi tho le vang asur hintin. Tun, example kit khat a jong, konggah ni naga kop. Konggah khat seh seh a hun set chu la. Kong ijat lom lom nanei o. Konggah khat seh seh a jong hun hintin, ahivang chu, na konggah chunga chu konggah naga be. Hiche a hin, poskim a bang khat loi in, phale ati uvin tin. Ahivanga i sopiteu, Ashkenazi te in, hiche a hi strict tah a bol uvin tin. Strict deuh a che uvin tin, ipi abol uvam, shelo latzet bishtei chagorot ze al ze. Konggah ni gah puma chedoh lou ding ahi tiu chu. Kong ga ni na ga ahile, kong ga khat hun set chu la, ani na pa na ngaichat lou helpi chu. Ani na pa puma chu, kong ga ni na ga kom ahile, ani na pa na ngaichat talou jeh a chu, hocha ahi tiu chu. Ashkenazi ten. Vai ho Sephardi dinga hocha ahilou. Mutar eiho dinga. Amon ipi abol uvam. Khat chunga khat ga khum pa chu phal lou u hinla. Khat chun na toka a na ga. Khat chu na songkhol chunga na ga. Ahile vang mutar ahi ti kit u chu mo. Ale tun. מי שהכובע בראשו גדול ורחב ממידת ראשו, מותר לו לתת בשבת נייר בתוך הכובע מבפנים לצמצם את חלל רכבו. Mi khat in lukhuh akhuh chu. Alukhuh khuh chu itobang lukhuh kiseina ham tile Haredi te lukhuh ho khu na. Hiche black hat te lukhuh ho khu kikhuh intin. Alukhuh chu ama a dinga len. Kilha ving e chu. Ama a dinga len intin, ahile, akiti a, adet chet theina dinga hi, akah lah a hi, tissue ham, lekha ham, ahet lut. Phale ti chu. Hiche puma chu potdoh phale ti chu. Hiche chu, langkhat kitna chu, tikkun, Sabbath nia thilsem pha, akila kha ding ham, atiu chu. Sabbath nia thilsem phat phal lou ahi jeh a chu. Sabbath nia thilsem phat, thilsem pha in akisim poi ti chu. Alukhuh alet jeh a, akah lah a, tissue paper ho ahet lutna, chujou a chu alukhuh toh, alusai chu hung kituh ta, hung gah ta. Chuchu Sabbath nia thilsem pha ahi dem, atiuvin tin, thilsem pha ahipoi, atiu chu. Tun, thilsei akhum khana dingin. Tua hi isei cheng hi introduction hintin, hocha iti pau introduction hintin, hocha hi Sabbath ni a dinga thil choidoh phal lou. Domain khat a pat a, domain choma thil gachoidoh ding, gadopdoh ding chu phal lou hintin. Hiche hocha pa chu private domain a pat a, nangma private in mun a kona, mipi mun, public place a thil na gachoidoh ding pa chu, Thil naga choidoh pa chu hotza'ah kiti chu. Hiche a action min chu hotza'ah kiti intin. Hichu Sabbath ni a dinga phal lou hintin. Ale, langkhat kit na, Reshut HaRabim sunga, public domain sunga, public place sunga, domain khat toh, domain khat a pat a domain chom hi hih jongle, public domain sunga thil na choi a, thil na lah a, kal li kal val, na thil choi puma chu na sun a ahile, hotza'ah tia kisim thotho. Domain khat a pat a domain chom a ga choidoh hi hih jongle chun, public domain sunga, public domain sung mama a kona thil khat na lah a, public domain sung mama sunga kal li na sun pi ahile na thil choi puma chu hotza'ah tia kila thotho. Hinla, private domain sunga, private domain sunga vang thil choi pumin na insunga kal 100, kal 1000 sang sung lung le chun imacha akhohna um kit lou, private domain sunga chu. Hichu hintin, hichan chun ngaphot u hitin. Iseidoh ho jouse Pathen in phattheiboh peh hen lang, ilungsung uva achen theina dingin Pathen in ilungkot u eihonpeh tauhen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen. Toda rabah.